Susi ไปกลับบ้านแล้ว Teacher On ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนใช่ไหมTeacher On ภาษาจีน or ภาษาญี่ปุ่นคุณครูอะไรTeacher ไปกลับบ้านแล้ว I should give her money today but she go home Teacher น้ำตันได้ไหมไปตรงนู้นคุณครู Teacher น้ำตันบอกพูดภาษาไทยคุณครูภาษาไทย เอ้าอะไรภาษาอังกฤษI thought she speak Thai because she translate English and Thai. Then I told her, go to Teacher Namtan because Teacher Namtan can speak Thai.